Hello guys, welcome back to my YouTube channel. I hope everyone is doing good. So today we are going to a very beautiful place, that is Jalukie. So this is a view, etu view ase. Etu mountain te like tent set up kurise. Rati te punchishile, hoile bi moikhan, I mean, like, rati te moi video banabo para nai, kile hoile bishi thanda thakishe, hawa toh eman ahi thakishe. So etu pani dikhi ase apni khan, eman fresh, fresh water. Aro rati te thanda thakina, morning te uthishile tent tu, like, sun para mara karne na gorom hoijashe. Eman gorom bi na, medium thakishe. Toh yate moikhan bhat khan paka ase, etu tu bhat paka ase, sabji toh already pakai loishe. So yate bhat paka ase, so bhat pakai khatam, paka time te moi olop view khan dikhabo koina ephale ahishe. So moikhan la camp tu etu ase, moikhan la group khan tu kunba jui te thapi ase. I mean, and then etu tu manu la group khan ase. Aro moi yate photo click kuribole ase etu part te. Wow, it looks so beautiful. I wish moi yate hudai din karne boile. Kha la khan sob thakile koa. Toh moikhan yate fresh pani lobo karne ahishe, toh etu tu khabole karne ase. So pipe tu eman lamba kuti para ahishe, moi hoile in charge ke dishile, etu kha la pani ase koishe. So etu beautiful, like, view ke moi capture kuribo karne moi ena moi la views video banaishe, aro etu piche te moi la sathi khan sob manu tahan la nijor nijor la gari khan thula ase. So yeah, etu ase. Visa le tu hai. Ha? Tala video la ase bhai. Ayo, yo, tala topi. New generation la topi re. Ayo. So guys, the best part is, like, we are going to Poilwa. I think its pronunciation is Poilwa. So we are going there. Moikhan sheep farm sabole ase. So moikhan la friends khan age ja ase, etu moikhan tahan la piche piche ja ase. So moi apni khan ke dikhabo. Aro tate la ticket tu per person 30 rupees ase. So, moikhan spot punchishe. And here is my friends and all. Tahan, moikhan sob manu eta niche jabole ase, sheep khan sabo, sheep sabole. So, yeah. Let's start from here. So, moi first age age ja ase. So guys, moi polai polai thakishile, olop para moi la theng tu tera hoi thakishe, bhangi hoi thakishe. By the grace of God, bachishe. Najane, hoi, tate hobo. So, etu ase welcome to sheep farm. To moikhan jane entry fees tate payment kurina bitor te gusibole ase. Etu khan sheep farm khan, sheep khan tu etu khan ase. Apni khan dikhi ase. Oh. Hello. So guys, finally moikhan bitor te ahi jaise. To moikhan bitor te ahisile. To moikhan sabole karne eman age age jai thakishe. So, to tate sheep khan ke sa la manu na, tahan toh bitor te ghusai thakishe. To moikhan para hudishe, moikhan already poisa na, like, entry fees di dishe. To moikhan sabole karne ahise. So, eta bitor te ghor la sheep khan ke ghor bitor nadhalibi koishe. So, tahan para koa ase, time hoi jaise, dhali dibo, ena koishe. So, moikhan request kurishe, hoile bi mana nai. To moi ni age age patapat polai polai na age age jai na moi para tak to aro video bi ni zoom kurina loishe moi. Aro sheep khan ke ghor te ghusabo karne kuri ase hoile sheep khan bitor te naghuse, to tahan piche jabo aro age hoina kuri ase. To etu sa, sheep khan ke sala toh duita bacha thakishe de. So etu khan ase. Kunba toh horn bi ulai na ase. Yo. First time sa ase. Etu toh horn ulai na ase. Chu, cha ase ta. Ghor te ghusi ase. To moikhan la trip tu khotom hoishe. So moikhan sheep farm bi sai loishe. Eta moikhan Dimapur te ja ase eta. Means moikhan nijor nijor ghor te ja ase. So guys, I'll end my moi video yate para end kuri dibo. So I'll see you in my next vlog. Till then, bye bye. Take care and stay safe, everyone.